Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan aku mau makan dulu, makan siang. Sekarang udah setengah 3, langsung aja kita makan ya guys. Udah tren. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah setengah tenaga benar. Yaitu ikan gulai, ikan kuah kuning guys. Bismillahirrahmanirrahim. Aku buat video ada anakku udah bangun. Handset bluetooth aku baterainya habis guys. Hari ini nggak ada lalapan, lalapannya ini aja ikan cabe, telur, gini aja ya guys biar dengar suaranya. Kita siram lagi. Mantap.
Mantap guys. Apa sayang? Sama aku baru bangun tidur, jadi kalau ditaruh di gerobak dia nangis. Aku udah terlanjur bikin video soalnya. Nak. Semoga kalian suka punya video aku yang apa adanya. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Dadah guys. Dadah.